Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hala'o check-up saúde iha Kuartél Polísia Militár Dili, hodi hatene tuir nia kondisaun. Tersa-feira semana ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hamutuk ho membru Polísia Militár halo ezame saúde iha Kuartél Jerál Polísia Militár Dili. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, Tenente Jenerál Lere Anan Timur to'o iha Kuartél Polísia Militár kuaze tuku 8 dadeer, no hahú ezame saúde tuku 8 liu minutu 30 to'o tuku 9, lidera husi saúde militár Tenente Koronél Guido de Oliveira. Ko'alia ba jornalista sira hafoin ezame saúde, Tenente Jenerál Lere Anan Timur rekoñese iha kondisaun saúde estavel, no ba militár hotu-hotu, kondisaun saúde di'ak ne'e importante tebes. Programa ida ne'ebé ke saúde militár halo ba forsa tomak, tanba uluk ha'u haruka halo check-up ba forsa tinan-tinan. Maibé momentu ne'ebá ne'e governu nia osan la iha. Tanba ne'e mak sira la halo, maibé nesesidade duni tanba saúde ne'e importante. Saúde ita bele determinante ba atividade hotu. Militár tenke saúde di'ak. Tanba ne'e maka saúde militár halo programa ida ba tinan ida-ne'e, check-up ba militár hotu-hotu. I ohin loron to'o agora, to'o ona kuaze ke metade, mais de metade. Mais metade militár ona. I agora falta komponente terrestre, sira-ne'e mós seidauk, maibé sei hala'o programa ida-ne'e to'o. Entretantu, Komandante Saúde Militár Tenente Koronél Guido de Oliveira dehan, ezaminasaun saúde ba militár hotu hahú kedas iha fulan Outubru tinan ne'e. Ezame médiku husi saúde militár ne'e sei alarga ba to'o komponente terrestre Baucau. Reportajen Venícia Martins, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.